Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә ҭыԥ Ԥсоу анхамҩатә ус назыгӡо обиектқәа дырҭаан ибеит. Убасгьы ҳтәыла Ахада Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аштаб иатәу, мчыбжьқәак раԥхьа зусура ахацзыркыз ахыбра дахәаԥшит. Иара 2023 шықәса рзы иргылан, уаанӡатәи ахыбра ржәхьан, аҷҷарсҭақәа аман. Астатистика излаҳәо ала, уахыки-ҽнаки рыла аҳәаа 63 000-ҩык инарзынаԥшуа ауаа хысуеит. Уи 10 процентк рыла ҵыԥх аасҭа еиҳауп. В сутки, последние дни пересекают государственную границу 63 тысячи лица, более 11 тысяч автотранспортных средств. Значит, что это означает? По сравнению с аналогичным периодом прошлого года, прирост на 10 процентов. То есть мы в этом году щас идём по своим цифровым показателям на рекордные также цифры. Тот уровень взаимодействия, который мы сегодня поддерживаем с российской стороной, значит, по линии погранично-представительской функции и по линии непосредственно контрольно-пропускных пунктов МАП Адлер и КБП Псоу, позволяют максимально быстро, эффективно решать вопросы, связанные с переходом границы. Бывают значительные затруднения временные из-за того, что не всегда техника выдерживает. Убасгьы аҳазалхратә еиқәыршәара апункт аҿы аҵыргәатә ҭӡы аргыларазы аусурақәа мҩаԥгоуп. Передняя часть это будет оформительская, будут три кабинета там. Задняя часть этого здания будет склад с ямой досмотровой и один под склад. Склад временного хранения, да? Склад временного хранения. Из двух половин будет. А сейчас есть у вас склад временного хранения? Сейчас у нас есть, но он маленький, он там вот контейнер стоит. Анаҩс Аслан Бжьаниа Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи аҳәаахьчаратә гәыԥи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилаки рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи аҟны агәаҭарҭа-аушьҭырҭатә пункт Ԥсоу аусура аиӷьтәразы азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециа иазгәеиҭеит аҳәаа иахьаԥну аҳазалхратә еиқәыршәара ахыбра аргыларазы 21 миллион мааҭ шазоужьхо. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Гагра араион активи реиԥылара мҩаԥысит. Араион ахада Иури Ҳагәышь иқәгылараҿы дазааҭгылеит амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа рырҽеиразы аусурақәа шцо. Иҳәеит, мышқәак рыла ааха зауз аҭаацәарақәа афинанстә цхыраара рыҭара ишалаго, аҭыԥантәи анаплакыҩцәа ацхыраара шыҟарҵаз. Аиԥылараҿы иҳәан, фымзтәи ашәахтәқәа рырбагақәа 509 миллион инеиҳаны ишартәаз, иазгәаҭаз 262 миллион мааҭ ишреиҳамызгьы. Гаграа зегь ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, избан акәзар, избоит шәусушьа, избоит шәазнеишьа аусурахь ишеиӷьхаз, уи избарц зҭаху ҩымбар руӡом. Аха, араион аиҳабы ишиҳәаз еиԥш, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ишьҭоуп апроблемақәа, азҵаара дуқәа. Аӡы мҩангагақәа ҟаҵатәуп ирацәаӡаны. Араҟаҵәҟьа ишдыру еиԥш, амҩа Гагра иалсны ицо хыхьтәи амҩа Объездной ҳәа изышьҭоу, уигь нагӡаӡам, иҟоуп атуннель, иара атуннель кылҵуп, аха уигь ҟаҵатәуп, избан акәзар, ҳаԥхьаҟа 10 шықәса, 15 шықәса, 20 шықәса ҳнаԥшуазар, ус ҳнаԥшуазароуп. Арҭ азҵаарақәа ҳмыӡбарада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аиԥылараҿы араион аҭагылазаашьазы еиуеиԥшым азҵаарақәа ирылацәажәеит. Туризм ауп иахьа раԥхьа иргыланы шьаҭас иҳамоу, убри атуризм иҵегьы аизҳара азыҳәан, иҵегьы аиҭыҵра азыҳәан иаҳҭахуп иҿыцу ахырхарҭақәа. Убра иҟоуп атуризм иадҳәало апарт-отельқәа роума, иадҳәало иҵегьы акоттеџьқәа роума, глемпингқәа роума, абри зегьы иахьа Гагра араион аҿы инеиҵыхны иҵегьы амҩа иқәҵатәуп. Ҳаԥхьаҟа ҳараион хыԥхьаӡарала азҳара ҳаҿуп, ҳауаажәлар зҳауеит, иаҭахуп анхамҭа ҭыԥқәа, убри зегьы аекономика иадҳәалоуп. Сгәы иаанагоит, ҳазегьы ҳажәҩахыр еибыҭаны, араион ахадеи Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгареи анаплакқәа рхаҭарнакцәеи аус ҳаур, аус еицаҳур, алҵшәа бзиақәа ҳауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.